Halo teman-teman, aku belum mandi. Tapi udah dapet kado. Satu, ambil satu. Oke, wis. Ambil gunting bon. Ambil gunting bon. Apa ya? Coba kita lihat. Oke, kita buka. 1, 2. Apa itu? Oh, apa ini ya? Itu teh buat dilukis. Gambar bunga. Nah, itu apa? Coba kita buka. Coba ini apa itu? Coba kita lihat teman-teman. Wow, apa itu? Mewarnai. Wih. Ya, suaranya kayak apa ya? Glitter ini ada yang warna-warni. Wild gold ini buat dompet kecil, dompet warna gold. Apa nih teman-teman? Oh jatuh.
Wah, coba liatin sini dek. Dek liatin sini dek. Liatin sini. Coba liatin di sini. Apa itu? Sama. Coba lihat sini, lihat sini. Kayu. Kalau kayu, kayu di mana? Kalau ini ada Jepang. Ada Jepang nih teman-teman, ini ada Jepang. Oh dia. Oh bagus, coba lihat pulpennya. Ya. Pulpen. Coba apa lagi itu? Nah, jeng jeng jeng. Wow, itu buat casing HP. Ih, itu cocok buat HP yang itu nenek. Yang nenek pas. Enggak pas sok. Ada satu lagi. Wow, gantungan. Yeay, habis. Coba deh, kumpulin deh satu-satu deh. Itu ada kalung. Oke, kalung. Terus jangan ada buat warnai itu gambar. Terus ini apa lagi sisir. Oke, terus apa itu? Wih, banyak ya. Oh, ada glitter juga. Terus ada dompet. Oke, teman-teman. Lihat sini. Kita buka ini dulu ya. Sekarang makan dulu. Mau main ke Sarming. Lihat sini, udah dulu. Dadah.